Diváky moji, dneska sa pozrieme trailer na Shreka 5 český, po naši dneska. No poďme na to. Bylo nebylo. Jeden odporný zlobr a jeden otravný oslík. Ja nechápem, jak bolo Shrek 2 alebo Shrek 3, bolo princezňa, musel zachrániť nejakého princezny a dneska tu je, bolo to hnusný ober, otravný oslík. Vyrazili na cestu do města za 7 horami a 7 řekami. Zase, oni nezobrali to si jak 2, 3, ale oni vymysleli vlastní za 7 horami a 7 riekami. Co je to? Ještě oči, už se to blíží. Víte, co teď přijde? Musíme posilky, nakošit říca, záda, zpěvit řáky a pěkně stílit se What? Dobre, keď takto bude začínať film Shrek 5. Tak, to je... Ideme našej dál, Na to zapomeň. Takže chceš říct, že Shrek a osel zase vyráží? Ne, neříkej to. Dva staří přátelé to není. A další? Hej, mne nepáči ten Shrek. Je tak, jak tak, či válí, nepáči mi. Vám áno, tak napíšte dole do komentárov a dajte like odne. Po druhý diel. Oslíku, dobrodružné? Zase. Co to je? Nechápem. Jo, chápem, že to je to rozprávka, len to musí byť štipce. Ale toto je, si neumím ani rozprávať. I štipné. Však tu sú dvaja holky perničkoví a plníka i placnú po zadek. Pak ideme na to. Moje srdínka je jako bublinka. Kde se s něhulákem? Zrychli Šrenku. A ty si fakt nemůžeš pomoct, že? Tak to máš sakra recht. Šrek a osel, a snaží přátelé a další dobrodružné výpravy. Tak to je ale... To bolo slick. To bolo slick. Jak inak do väzenia sa dostali. Baby, come back! No, dečo sme skončili, ja som do väzenia furt. There was something in everything about you. Roxy! Oslíku! Hey now, you're an all-star. It's your game on the play. 2007. Ja to bol Shrek 5. Jak som videl trailer, tak hovorím, že nebude dobrý film. Shrek 5. Napíšte dole do komentáru, či ma vás ľubí, či ľubí vám viete trailer, či vám páči. Mne ako nie. Napíšte dole do komentárov a dajte like odber. A čaute.